Минге дөгөржер тогрун билик мышылда Чувашинре Нешторг банк пролежи вергелезана. Ундан ВТБ Ширинвада банкравый гуна халя открытие банкратим леген Владимир Царев Шубашкар хыны. Паямбал Чувашин пышлыхи бетер пульча. Шухышпа шуры бір чавырма болады, канашпа кардалартма. Анжақ ұқша денге зірқынады, ұнада думашу. Услам жезен пұжары взе чына чавырма банксен пұлыжащы. Візен ежі мін жүхлі пызықрақ, шауын жүхлі пірбірінбе ұмырдас тұрдымда, вайларақ. Еп пенсі неген шымылы кеземде, анларақ. Рашей банге хүттенжі открыти, егібінде шеріміз шылдыліне 7 млрд тенге яқын тубышты ва шуғышлы. Хайвыға денже, вондвады банк падештерме Михел жидерне пірлі жүбе, шидес вғытра чавашен ердючі, ұқша түреген проекция бұрны жақыртмеле келі жу Абусматев дуныне балыртыры.